Sou, an do si mer da schon an der drëtter Folge vun Let's Play Minecraft. An mir ware stoe bliwwen, datt mer dat heite wollten ofbauen, ausbauen. An ech maachen dat och, ech maachen dat just elo e bësse méi schéin. An äh, ja. Ähm. So. Ja, das ist schon eis éischt Pickaxe futti. Wéi der gemierkt hutt, hunn ech mech an der leschter Folge super verzielt mat den Äxten. Ja, dat fënnt déi Kou och witzeg. Ja, wann se um Grill läit, da fënnt se dat héchstwahrscheinlech net méi sou witzeg. Ja. Mee mir bauen einfach mol lëschteg hei weider of. Dat ass elo net immens spannend, awer da si mer mol schonn e klengt Stéckche weiderkomm mam Ausbau. Vun eiser Pyramid. So, an dann direkt, wann ech elo hei d'Trap fäerdeg gemaach hunn, gi mer dann Höhlen erkunden. Fir dass mer Kuel fannen, dass mer dat Ganzt och kënne beliichten. Net dass dat Ganzt e bëssen ënnerbeliicht ass. Höhö. An dann wäert dat och nach richtig spannend ginn, well Höhlen erkunden ass ëmmer eppes Spannendes. Do si lauter Monsteren an do wäerte mer och nach Schwäert dofir brauchen, wa mer dat da maachen. So, an ech baue mech einfach mal ganz lëschteg hei ran. Äh, ech mengen, dat gesäit. Ja, dat gesäit elo net ganz schéin aus. Gesäit éischter aus wéi bei de Wollnis hannert der Fotell. So, da baue mer déi of. Ech froe mech, firwat dat ech déi iwwerhaapt da gecraft hat, wa mer se hei kéinten ofbauen. Dat ass erëm logesch gewiescht vun mir. An ech ginn ëmmer an dee falsche Menü eran. So, geheie mer den Dreck einfach mol wech. So, an da maache mer eis Trap heihinner. Ja, dat do, dat war elo gewollt. Ech kann einfach alles op de Buedem, wéi doheem. Kann een einfach alles op de Buedem. Ah, da komme mer hei net weider. Wéi gesot, dat ass erëm flott. Gesäit aus wéi bei de Wollnis hannert der Fotell. Wann der net wësst, wéi et do ausgesäit, da muss der do eng Kéier kucke goen. Fënnt Dir bestëmmt iergendwou op Youtube. Ja, also d'Kou, déi weess, wéi dat ausgesäit do. Sou, an dann hu mer eng wonnerschéin Trap hei. Ja. An da baue mer hei. Zou. An hei maachen ech eng Kéier iergendwann en Glasdaach dran. Soss gesinn ech, oder Glänner ronderëm, well soss gesinn ech mech schonn eng Kéier do eroffléien. An dat wär jo net gutt. Sou, lo crafte mer eis nach bësse Material. Ähm, und zwar 4 Pickaxen da stehen. 4 Äxte, lo sinn et der wierklech 4. An zwou Schëppen an e Schwert. Da machen wir zwee. So, lo ginn mer dat an d'Këscht leeën, wat mer net brauchen. Huelen e bëssen Iesse mat. Äh, wat brauch ech? Ja, dach, déi brauch ech. Ähm. Ja, da brauche mer net, da brauche mer net. Ähm, d'Liedere weess ech net. Ah, nee, déi brauche mer elo net hei. D'Woll brauche mer och net. D'Raupen och net. An dann hu mer scho Glas an hu mer nach e bëssen Iesse mat. Well dat ass séier wichteg. So. An dann hu mer hei eng Axt. Eng Pickaxe. Zwou Pickaxen da stehen. Dann hu mer dat mol scho prett. An e Schwert parat. Zwee. Falls een futti geet. Well dat wäert elo richteg hefteg ginn. Wa mer do raginn. So, an dann maache mer eis op de Wee. Egal ob et Dag oder Nuet ass. Mir hu jo e Schwäert. An da gi mer elo raus an d'Abenteuer. An ja. So. Ja. Ja. Geet et awer duer. So. Jo. Voilà. Wéi der gesitt, mir ginn elo elo mat deenen Skelette fäerdeg, ouni Problem. An dat ass en Creeper. Ja, den ass elo vu lauter Freed, well en eis gesinn huet, explodéiert. An da gi mer do hinner. Ech hat an der éischter Folge eng Höhl do gesinn. Da gi mer dann och mol dohinner. Muss mer duerch dat läsche lässegt Waasser. Ech sinn net waasserschei, awer ech hunn et awer och net esou gär fir elo do duerch ze schwammen. Ja, bleift eis näischt aneschters iwwreg. So, das ist ein bisschen langweilig, lo. Ich weiß, das ist nicht spannendes. So, und da sind wir schon angekommen. Dann können wir da hinten an die Höhle gehen. Hopp. Also, do sind die Höhle, wo ich geschwat hun. Da werden wir auch richtig viel Kohl fannen, denken ich. Ech weess elo net, ob ech elo d'Schwäert soll halen oder Pickaxe schon soll huelen. Voilà, hei ass scho Kuel. Kuel wir einfach. Wir huelen so viel Kuel wie möglich mat. Egal, wann wir elo vill Lächer machen. Kuel brauche mer. Kuel ass wichteg. So, voilà. Schon jo Angst, dat mer stierwen. So, lo mal etwas kleines Giers. Ich höre nach ein Skelett. Scheint es uewen ze sinn. Hei ass dann och nach Kuel. Kuel ass mega gutt. Domadder kënne mer Fakele maachen an mir kënnen den Uewen, also mir kënnen aus, aus Steen en Uewe craften an domadder den Uewen umaachen. Kënne mer och mat Holz, awer menge Kuel ass besser. A wéi der gesitt, ass hei richtig vill Kuel. Dann wëll ech dat Wasser do mol stoppen. Dafür hunn ech dann dat. Aber wo kënnt dat? Ah, von do. An dann wäert d'Waasser sech och elo verpissen hei. An hei, ech hat scho geduet, et ging net méi. Ja, et geet och net méi weider. Dat ass scheiß. Dann gehen wir an die andere Richtung. Geht hier noch an eng andere Richtung. Voilà, hei ass och nach cool. Alles wat net ugestréckt ass, huele mer mat. So. Voilà, dat ass Kresi, deen erofgefall ass. Ja, dee gëtt. Äh ja, dat ass. Uiuiui, direkt vun zwee Spider-Manen ugegraff ginn. Oh, wo geet et denn hei hin? Ah, hei ass net extra vill. So, dann gehen wir hei rauf. Ah. Nee, dat do sinn der schon e bëssen ze vill. So, dann machen wir einfach mal hei. Steng brauchen wir nämlich och. Schon irgendwie Angst, dass die elo heihinner kommen. Wann wir genug Steng haben, können wir auch viel Steng bauen. An das méi stabil wéi Holz. Sammelen einfach mol vill Holz. An ihr geseet mat enger Steen Pickaxe kënnt ee schon ziemlech wäit an ziemlech séier virun. Mat der Hand ging dat onendlech laang daueren. Wären wir mal nach am Gang. Oder fir der Folgen auszudrücken. Wären wir nach Folge 25 am Gangen. Ech wëll genuch Stéin mathuelen, well mir wëlle jo d'Pyramid ëmbauen. An ech denken, ech hunn och, weess och scho wéi wéi mer dat maachen. An zwar wäert dat Ganzt herno net méi wéi eng Pyramid ausgesinn. Well se ass mer e bësse sou ze kleng wéi se grad ass an e bëssen onpraktesch an onsécher. Hei hu mer erëm Kuel. Voilà, an alles huele mer mat. Kuel kann een ëmmer gebrauchen. Dat ass elo net immens spannend hei. Ech hat et jo schon eng Kéier gesot, Minecraft ass net ëmmer deel mega spannend. Ass deels langweileg, well een vill entdecke wëll. Oder vill baue wëll. Dat ähm, ass dann eben nun sou. Ech kucke lo gläich och wéivill Steng dat mer hunn. Ech maachen deen nach voll. Also wa mer do lo nach 64 hunn, da ginn ech zeréck. Ginn ech nach e bëssen Holz sichen. Kucke mer, wat mer alles esou maachen. Voilà, déi éischt Pickaxe ass futti. So. Ich baue einfach munter of. Ass vielleicht monoton, aber wir können herno domadder richtig vill machen. So, okay, da gehen wir lo mal zurück. War dat cool? Nee. Schauen wir mal lieber Schwert. So. Und das noch einmal hell. Dat fannen ech jo super. Deet mer leed, mee Höhlen zéie mech do och elo e bëssen un. Ah, déi do elo. Ah, komm. Ech wëll do elo kucke goen. Voilà, an als hätt ech et gewosst. Kuel. An ech siche jo Kuel an ech brauch Kuel. Hat ech erëm eng gutt Nues. Fir elo heihinner ze kommen. Hei hu mer richteg en Nascht vu Kuel. Hei ass richteg vill Kuel. Da brauche mer och laang net méi heihinner ze kommen, da gëtt et an deenen nächste Folgen och e bësse méi spannend erëm mam Ëmbau. Well dat hei ass elo e bësse monoton. Awer dat ass wichteg, dass mer dat hunn. An kann een sech jo net beschwéieren, all Dag kënnt eng Folge eraus. En plus, haut, wann déi heiten erauskënnt, kënnt nach en zweeten, nach en zweet Spill eraus, an zwar Let's Test vu Rocket League. An do geet et drëms, dass ee mat Autoen Fussball spillt. Richteg cool gemaach. Freet iech och do drop, wäert och nach am Laf vum Dag erauskommen. So, an ech kucken eng Kéier elo, wann ech déi hei ofgebaut hunn. Kuerz no der Auer. So, da hat ech elo no der Auer gekuckt an do ware mer scho bei 15 Minutten ukomm. Déi heite gëtt dann e bësse méi laang, well ech wëll nach zréckkommen, ier mer ier mer den, dës Folge ofbriechen. Da gëtt se eben e bësse méi laang wéi 15 Minutten. Ass awer net schlëmm. Ganz am Géigendeel. Äh, ech weess net, wat ech hei erëm gemaach hunn. Hey, Réckel! Schon eng Schëppe mol. Weess dat blöd Hung dann net, dat ech Höhenangst hunn. Ja, ja, super. Ja, oh, Tëntefësch. Net erschrecken, dat waren, dat si keng Monster, déi, déi dinn eis näischt. Ganz am Géigendeel. Vun deene kréie mer herno Tënt. So. Ich laufe lo séier zeréck. Et fänkt och un däischter ze ginn, mengen ech. So. Ja, ech weess elo net, firwat dat ech dat gemaach hunn. War am oniwwerluet. Ech man dat heite ewech. Machen ech alles ewech. An ech man dat aus Steen. Mir hu lo genuch Steen. Do ass e Creeper an eisem Haus. Bon, da ginn ech do mol schon net eran. Well ech wëll deem net begéinen. Machen wir einfach so. Voilà. An dann froen ech mech, wéi deen do erakomm ass. Hunn ech iergendwou eng Dier opgeloss? Nee, eigentlich. So, da sind wir dann och mal elegant gefreckt. Lo geht se awer bësse méi lang d'Folge nach, wëll ech wëll zeréckkommen zu menge Saachen, déi do leien. A wéi der gesitt, de Spawnpunkt, wou mer erëm ëmmer erëmkommen, wa mer gestuerwe sinn, Ass net bei eiser Pyramid. Déi houer Creeperen, ech haassen se elo schon. Ech kann se elo schon net richteg leiden. Do steet eng Kou op eiser Pyramid. Ech stelle mir einfach guer keng Froe méi. Ähm. Voilà, hei leien all eis Saachen. Ah, wat ass dann nëmme lass? Ech, ech stierwen do lo an engem Stéck. Ech wëll awer meng Saachen erëm. Also, dat do. Dat ass Verschwörung. Dat ass Verschwörung. Ech protestéieren do. Déi kënnen eppes erliewen, wann ech mol eng Kéier e bësse méi wäit entwéckelt sinn hei. Da kréien déi Streech no allen Nouten. So, hat eng Kéier kurz gestoppt. Ich hoffe, lo sinn net 1000 Leit erëm hei. Hei, lo ass guer keng Sau do. Hm. Knapps gesot. Ech wëll einfach elo nëmmen dat Wichtegst mathuelen. Hei sinn aner Saache vu mir. Und dann. So. Klengen Noutausgang. So, an da si mer lo fäerdeg. Ech verabschiede mech an da gesi mer eis an der véierter Folge erëm. An dann bis dann. Ciao. Sou meng léif Frënn, do si mer dann och schon am Endscreen vun der let drëtter Let's Play Folge vun Minecraft an wann ech gleeft, wat war dat dann? Mir sinn zweemol elegant ofgekackt wéngst deene behënnerten Zombien a Creepere wéi se sech alleguerte wëllen nennen. Op alle Fall musse mer elo an der véierter Folge nei opbauen, wëll eist Haus ass bësse beschädegt ginn a virun allem musse mer et méi sécher maachen, fir dass dat doten net méi virkënnt. An elo hutt der nach eng Kéier d'Méiglechkeet zu enger Playlëscht ze kommen, ënne lénks alle Folgen an der Mëtt gesitt der e Let's Test vu mär, an zwar vu Rocket League, an ënne riets gesitt der déi lescht Folge vun Let's Play Minecraft an uewe riets kënnt der zu mengem Kanal kommen a kucke wéi eng Videoen ech nach esou do hunn. Ech soen Ciao, bis demnächst an dat war et dann.